Rimchaksoa angni channel-ona. Anga da·alde angni viewers-rangoni saksa ia video-ko tarina gita aganaha, uni gimin anga ia video-ko tariatenga. Bia, ia biani ortoara gita, jekai anga na·songni nok gita re·anggen, node, na·songni nok gita, node, via your house ine aganbo. Anga na·songni nok gita re·anggen, node, I will go via your house ine aganbo. Ba anga Shillong-ona Guwahati gita re·anggen, node, Guwahati gita, node, via Guwahati ine aganbo. I will go to Shillong via Guwahati. Anga Shillong-ona Guwahati gita re·anggen ba chinga India-oni Australia-ona Bangkok gita bilanggen, node, Bangkok gita, node, via Bangkok ine agangen. We will fly from India to Australia via Bangkok ine agangen. Uandakgipa situation-o ia via-kode jakkala. Da·o an·ching joljol example-rangko niangna. I will go via your house, via your school. Anga na·songni skul gita re·anggen. I'm going to Shillong via Guwahati. Anga Shillongchi Guwahati gita re·angenga. I will send photos to your mobile via Bluetooth. Anga photo-rangko nang·ni mobile-ona Bluetooth gita watatgen. Ian dake via-kora jakkala. Anga ka·donga na·song ma·sirikahane, namnikenchimode like ka·na, share ka·na, aro angni channel-o support ka·na gualabe. Mitela nisoenggipa sakantikon.